Kæru hlustendur, verið hjartanlega velkomin í Stúdíó Kristall. Ég sit hérna með henni Unu Þorleifsdóttir, handritshöfundi og leikstjóra og sjálf heiti ég Ebba Katrín Finnsdóttir og leikona við Þjóðleikhúsið. Og við ætlum að ræða svona ferli leikstjóra og leikara og svona í hverju samvinnan felst. Já. Það er á milli. Já. Og hafa kannski svona atómstöðina til liðsjónar þar sem að við unnum nú saman í atómstöðina hérna fyrir vetur. Já, algjörlega. Og ef við byrjum kannski bara á að, ef ég fæ að spyrja þig Una, Já. hvar byrjar ferli leikstjóra? Já, vanalega byrjar ferli leikstjóra náttúrulega bara við ákvörðunum hvaða verk voru takaði fyrir hendur og þá byrjar svona ákveðinu undirbúningsvinna þess að þú ert að bara lesa eins og í þessu tilfelli bókina fyrst og svo erum við að vinna upp úr henni svona endurgerð henni nýtt verk upp úr bókinni ég og Halldór Laxness Halldórsson þannig að það er svona upphafið vinni er svona þú veist það sem maður byrjar að spá í leiðinni og hvernig maður sér þetta fyrir sér hvað tilfinningar kveikna og hvað myndir koma til manns svona sjónrænt og ég vinn dálítið þannig að reyna svona sjá hlutina að finna, upplifa þá eitthvað meginn, að finna fyrir þeim. Og þetta getur tekið alveg svolítið langan tíma, fyrst þessi undirbúningur. Eins og í tilfelli atómstöðurinnar, þá held ég að verið næstu í ár áður en við fórum inn í æfingarýmið sem að ég var búin að vera að vinna að ganga með eitthvað með hugmyndir sýninguna í maganum. Og breytist það frá fyrsta lestri? Sko það er náttúrulega aldrei neitt eins og maður ímynda sér það. Nei. Skilur við, þú veist maður ímynda sér eitthvað og maður lítur eitthvað meginn út eða maður hefur eitthvað tilfinningu eða eitthvað svoleiðis. En það verður náttúrulega aldrei neitt nákvæmlega eins. Af því maður er náttúrulega að vinna með fólki og fólk skilur hlutin öðruvísi að gera eða kannski öðruvísi heldur en þú varst búin að ímynda þér en það sem kannski helst er þessi tilfinning. Já. Eða fyrsta upplifunin eða þú veist það er eitthvað svona tilfinning fyrir sýningunni sem ég hef og hún er kannski bara í einhverjum svona bara mjög brotakennd í upphafi en það er það sem ég fer með inn í æfingarýmið er tilfinningin fyrir sýningunni sem ég er að reyna að búa til og svo þú veist þetta hafa samskiptin áhrif á það og samvinnan við þá sem eru í rýminu en það er svona það sem ég er í raunin að vinna með. Já. En þú veist eitthvað að sko finna sýningunni í efninu eitthvað meginn. Já. Út frá því sem ég er með í maganum. En nú hefur svona áhuga á þá kannski að því nú hefur sett upp ólíka sýningar. Já. Finnst þér þessi tilfinning vera missterk? Er ólíkt milli sýninga hvað þið finnst þú hafa mikið á borðinu áður en þú þá hitti leikara eða er þetta alltaf einhver tilfinning sem... Já, það er kannski bara ólíkt. Já. Stundum er eitthvað mjög skýrt. Þú veist, og stundum er það mjög óskýrt en mjög sterkt. Já. Þú veist, það er bara að því mér finnst svona, sko, ég allavega líti á, þú veist, starfleikstjóra sem á stað áður en maður fyrir í æfingarými með leikurum, snýst rosa mikið undirbúning og skilning og lesa og þekkja og skilja að vita svona hvað er efnið sem við erum að fara að vinna með og hvað tilfinningar er í með, hvað svona hugmyndir er í með og við vinnan með, svo í æfingarýminu snýst ekkert með að láta það verða til, að þú veist að lifna það sem allt sem ég er búin að hugsa og svona að það, þú veist, að það taki sér form í líkamum annara, þú veist, og í einhverjum hreyfingum og uppstillingum eða myndmáli og svoleiðis, að þú veist að þá er ég alltaf að reyna að vinna frá þessum staði mér sem að ég veit að er eitthvað stað rétt. Já. Og svo er ég að reyna að leiða að þú veist að það er eitthvað með áttavitin. Já. Það er kannski ólíkt því að þegar ég tók að mér hlutverkið þá náttúrulega fyrsta sem ég gerði var bara að las bókina og sama þú nefnir að maður er að kynna sér efni og skoða svona hvað er að koma fram, hvaða tímar er í bókinni og hver eru umræðan í samfélaginu og okkur svoleiðis og svo náttúrulega ef maður er komið með hlutverk þá getur maður að fara að kafa dýpra í það og lesa eitthvað í tengslum við
ég veit ekki, einhverja kendir eða eitthvað sem að sá karakter hefur. En svo mætir maður til vinnu og þá svona upplifunum mín að maður hugsi, hvaða sýnir leikstjórn með, því að maður getur svona ákveðið mikið undirbúið sér sjálfur, bara svona kynnt sér karakterinn og heiminn og tengsl við aðra karaktera, þar sem maður komið handritið. Já. En í þessu tilfelli var náttúrulega ekki bókin sett á svið, heldur svona að vera að brjóta hana upp. Já. Þannig að maður þarf kannski líka að koma í mitt opinn fyrir því hvað muni gerast. Já, í rýminu. Já, í rýminu. Ég held að þurfa allir að vera þar, sko. Já. Ég held að ég allavega, mér finnst sjálfur svo erfitt að vinna ef það ekki flæði, sko. Akkurat. En hvað svo, að því svo komum við og hittum sleifkópurinn, við lesum verkið og í okkar tilfelli þá var verkið bara í stöðugri þróun í rauninni bara alveg fram á síðustu stundu. Já. Að svo hittumst við og þá hefst borðvinna og hvað finnst þér vera svona það sem við erum að reyna að fá út úr borðvinnu? Sameiginlegan skilning. Já. Mér finnst sko mikilvægast að allir sé að segja sömu söguna. Fólk getur alveg verið ósammála alls konar hluti og skil hluti ólíkt, sko. En að við séum sammála hver sagan er. Vistu, hvert erum við að fara og við skiljum svona sitt og svona cirka vel, við skiljum sko ástand í leikritinu, þú veist, því sem við erum að vinna með kringumstæðurnar, þú veist, að við höfum eitthvað svona sameiginlegan skilning á því. Já. Öll. Við séum öll eitthvað að vinna frá sama staðnum. Þá auðveldara að halda á því, þú veist, við erum öll eitthvað með sammála það hvað við erum að segja. Já, akkurat. Og við fengum þannig góða gesti, Árna Bergmann og Styrmi. Já. Til að tala við okkur tíðarandana því við erum náttúrulega líka leikhópur á ólíkum aldri og... Já, og mér fannst það mjög mikilvægt í þessu, sérstaklega líka í ljósi þess að það eru mikið personum í verkinu sem eru tákmyndir fyrir ákveðna pólitísku öfl og þá er rosa mikilvægt að fólk hafi skilning á því hvað það þýðir. Að þú vitir hvað þú ert að vinna með og hvaða möguleika þú hefur þá sem leikari og hvaða skilning þú þarft að hafa sem leikari á þeim personum sem þú ert að leika til þess að mynda eitthvað svona sameiginlegan skilning eitthvað ástand eða kringumstæður. Já. Og svo líka svona það sem ég veist gott við að vinna með þér að við spyrjum okkur endalausra spurninga á þessum tímapunkti. Já. Og förum alveg í gegnum handritið og hverja senu fyrir sig og spyrjum okkur spurninga en fáum ekki endilega svör við öllum eða það er svona skilningur og koma einhver svör en ég var að lesa einna yfir glósubókina mín og það eru margar spurningar sem eru í rauninni ennþá opnar en maður kannski hefur komist eitthvað áleiðis en hvað er svona finnst þér þú þurfa að fá svöru við þessum spurningum eða finnst þér þetta leiðavísir bara inn í ferlið? Mér finnst þessi finna bara að vera leiðavísir inn í ferlið til þess að opna textana og opna möguleikana því að yfirleitt ef maður les eitthvað þá skilur maður það á einn hátt. Já. Og þannig að maður þarf svona að spá í hvernig maður les og hvernig maður getur þá opnað lestur sinn fyrir öðrum möguleikum, þú veist, í öðrum mögulegum merkingum eða hugmyndum sem liggja í textanum og þá þarf maður að spyrja allra spurningar sem mann dettur í hvort það eru fáránlegar eða ósvaranlegar eða heimspekilegar eða hversdagslegar eða hvað sem það er, sko. Já. Að mér finnst það bara að vera svona leið til þess að opna og búa til rými fyrir túlkun. Að því svo er þetta svo tvískipt, sko, eða þú veist allavega og við getum svo kannski tala líka það og þína vinnu, þú veist, að því að vinna leikstjórans er náttúrulega í rauninni á tveimur plönum og það er vinna leikstjórans með leikurunum í því að vinna uppsetningu og sýningunni og þróun persóna og svona að vinna það. Já. En svo leikstjórn náttúrulega líka alltaf að vinna að heildarmyndinni. Já. Þannig að það eru svona tveir hlutir í rauninni í gangi í einu. Þannig að mikið af þessum spurningum eru fyrir mig ég búin að svara en það skiptir engan annan máli kannski rýminu heldur en mig að því ég er eina manneskjan sem held á heildinni. Já. Já, og maður treystir því sem það er. Og það er mitt hlutverk, er að halda á heildinni, sko, og passa, þú veist, að halda á henni, að þá er kannski, en mér finnst almennt, sko, miklu gjöfullar að vinna með eitthvað sem er opið heldur en eitthvað sem er lokað. Því að þú fyrir að svara spurningum, þú ferðu
þú veist, ef þú svaraði áður og þú ert búin að prófa að fara með þér út á gólf sem leikari, þá ertu búin að taka ákvörðun að eitthvað sé ekki mögulegt. Já, einmitt. Og ákveða stefnu og... Já, þá ertu búin að ákveða, já, þetta svona. Já. En svo eyðir kannski bara heilli viku í það að reyna, þú veist, það gengur aldrei upp að þú ákvaðst að, þú veist, að því þú svaraði spurningunni í staðan fyrir að svara henni ekki fyrir þú búin að prófa það, þá veistu líka hvað er rétt eða réttast. Já. Þannig að frelsi liggur í því að í rauninni mæta opinn til leiks og loka ekki strax. Já, ég held það. Mér finnst það allavega mjög mikilvægt, sko. Og það er nú svolítið sem að þú gerir sem leikstjóri er að leyfa leikurum að prófa sig áfram alveg lengi. Já. En hvenær er það sem þú byrjar að svona taka í taumana eða? Stundum aldrei bara. Stundum aldrei? Nei, þú veist, sko, alveg eins og mín vinna er búin að taka langan tíma áður en samvinnaðin yfir leikarna byrjar beint, sko. Já. Þá verður maður líka að gefa, eða þú veist, maður verður að gefa fólki sem að vinna með líka rými til þess að vinna og prófa og gera og það er þó kannski, þú veist, og það er mín reynsla ef að það er gott samtal og það verður að, þú veist, að vinna á einhverju svona opnu flæði að þá yfirleitt kemur það sem er verið að tala um. Já. Þú veist, þá þarf ég ekki að, þannig að ég oft býð bara. Skilur við? Það er í leitina. Já, býð leitina bara og býð og þú veist, og svo er það kannski þá í frumsýningavíku og eitthvað sem maður þarf þá að eiga eitthvað samtöl. Já, eitthvað svona aðeins að tvíka og hreyfa og svona, þú veist. En það er líka yfirleitt, sko, því að maður er að vinna í eitthvað svona, þú veist, ef maður hugsaður um þetta bara sem, þú veist, svona stórt verkefni og þú bútar hann alltaf niður og þú horfir á það fyrst sem heild, svo byrjar að búta niður og svo fyrir að horfa aftur á það sem heild, sko. Og það er ofta kannski ekki fyrir en þú ert farin að sjá heildina með öllu lýsingunni og hljóðmyndinni og öllu sviðsmynd og öllu að þú ferð að fatta inn að þessi ákvörðun sem við tókum hana fyrir 5 vikum, hún var ekki rétt. Akkurat. Og þá verður maður að fara tilbaka. Og það kannski kemur inn á, sko, þegar maður sem leikari að maður einmitt byrjar á því bara og maður er einhvern veginn alveg á núllpunkti þegar maður kemur út á gólf fyrst og maður gleymir því einhvern veginn alltaf hvað er gífurlega stórt stökk frá fyrstu senuvinnu og bara fram í frumsýningavíku. Það er eiginlega stundum vandræðalegt að líta tilbaka en samt að samanskapi bara mjög mikilvægt. En þar byrjar maður að prófa og svo náttúrulega byrjar maður að hlaða utan á og kannski spá í bóganum eins og í þessu tilfelli með Uglu. Að maður bara er að prófa og eins og vikan sem ég prófaði að vera mjög statísk í rýminu. Og það var bara eitthvað fyrir mig, einhver spurning sem að ég átti við mig, hvort hún væri meiri jörð en ég eða minni og prófaði bara að reyna að standa kjur. Og kom svo til þín og sagði, já, ég ætla ekki að standa svona alveg eins og stytta en ég bara sjá hvað það gefur mér. Og svo náttúrulega bara hreyfir maður það til og sér hvað af því virkar og hvað ekki og byrjar að reyna að mynda einhvern boga en þá einmitt kemur inn á þetta tvík sem vorum að tala um að maður fattar að já, nei, við þurfum ennþá að vera að vaksa hér að því þessi sena verður til þess að þessi hvörf verði og það er alveg fram á frumsýningu og ennþá eftir frumsýningu að maður er að hugsa, já, nei, heyrðu, þetta er eiginlega betri tímapunktur fyrir einhverja vendingu eða hjálpa mig betur inn í þessa senu eða eitthvað svoleiðis. En finnst þér þú sem leikona nálgast þetta svona aðferðafræðilega út frá tilfinningu? Tilfinningu? Ég held 100% tilfinningu, sko. Eða svona, auðvitað er einhver aðferð á baki, sko. Eitthvað svona skipulega aðskilur, eða? Já, jú, ég er alveg skipulögð, sko. En sko ég held ég byrja á því að lesa senurnar og bara eins og ég las hérna Atómstöðina og svo las ég handritin náttúrulega aftur og aftur bæði bara að því textin var framandi orðanótkun og þéringar og það þarf náttúrulega að verða manni tamt ef maður á að tala á sviði en ég byrja á því sko að bara lasi þetta aftur og var einmitt bara kannski svipa á þú að hvaða tilfinninga kvikna og hvað, þú veist, hvar er eitthvað tóg og þú veist líka hverju er ég sammála og hverju er ég ósammála
hvar þarf ég að styrkja sambandi mitt við persónuna, því það getur verið erfitt að vera með einhvern karakter sem maður ósammála einhvern tímann, þá þarf maður að fara að skoða fleti hvar get ég verið sammála, því maður þá náttúrulega halda með persónunni sinni sko. En já, bara ég les það aftur og aftur, en svo fer ég auðvitað að pæli tæknilegu hlutunum, en ég held ég byrji yfirleitt á því að hlusta á hjartað, og að því ég get í rauninni aldrei verið sönn karakterindum ef ég finn ekki það sem hún er að finna. Og mér finnst svo mikilvægt allavega fyrir mig bara til að líða vel á sviði er að það sé að kvikna sé rétt, að ég sé ekki tæknilega, það þarf að vera eitthvað af mér á sviðinu, finnst mér sko. Að því mér líður illa ef að ég finn ekki að eitthvað er að koma sem að, þú veist, ef ég á að vera reið í einhverja senu og það er ekkert að gerast, þá verði ég að skoða það tæknilega og hugsa, heyrðu, hvenær ætli ég að fara að kynda undir, þá þarf ég að fara að finna eitthvað í mótleikurum og eitthvað sem er að triggera mig til þess að ég geti verið á þeim stað á þeim tíma, og sama ef að ég á reyti einhvern til reiði eða gera einhvern sorgmætan, þá þarf ég að gera það, þá þarf ég að finna hvað ég geti gert, finna einhverja fleti á því bara, já, ok, mín persóna er svona, hún getur notað þetta til að eitthvað, já, ég allavega, mér finnst eins og að sé verða að vera satt sko. Og, en já, þetta er örugglega tilfinning í ekki aðferðafræði, líka einhver aðferðafræði. Ég bara hugsa að fólk er svo ólíkt með hvernig það fer í gegnum og planar, skilur sko, ferðalag persónunar, hvort að fara á tilfinningu eða sé búið að úthugsa það út, skilur að ég veit til dæmis þú vinnur mikla heimavinnu sko. Já, ég vinn alveg en ég er líka svolítið sko manísk í jákvæðri merkingu, að ef að mér finnst ekki eitthvað að vera að ganga upp, þá sko á sviðinu, eitthvað sem ég skil ekki, þá einmitt fer ég bara heim og ég bara leggst yfir það og bara reyna að leysa vandamáli sko, eða ekkert leysa, bara leysa vandamáli. En máli er að það líka bara mér líður betur ef að ég er betur undirbúin, og svo kemur það kannski með reynslu að maður geti bara mætt til leiks og einhvern veginn bara treysti að þekking og færni og reynsla skilur manni lengra sko, en allavega á þeim stað sem ég er núna svona ný og óreynd en að gefa sér lappa, þá finnst mér gott að vera betur undirbúin sko. Og bara svona þannig að einhvern veginn, að því líka með því að lesa og svoleiðis, það gefur mann líka bara einhvern veginn víðsýni og maður fyrir að geta stekkar persónuna sko, og verið fletir í henni. Já, en ég líka bara að þú veist, ég var smá hrædd við að taka mér þetta stóra hlutverk og ég eðlilega spurði mig bara hvort að ég væri komin á þann stað að ég geti staðið undir því og okkur svoleiðis, þannig að ég hugsaði bara ef að ég á að komast heilsu út úr þessu og líða vel í vinnunni, þá bara ætla ég að taka það af mér að vera óörugg hvað var þar undirbúning eitthvað svoleiðis sko. Þannig að ég bara já. En fannst þér erfitt að því nú til dæmis varstu inn á allan tíman og ferð inn og út úr senum sem er náttúrulega mjög tæknilegt sko, leikaratæknilegt, þú veist, að vera að hoppa á milli, fara inn og út úr, brjóta ramman og allt þetta. Fannst þér vera áskorun í því, þú veist, að vera að hoppa svona á milli eða sko að vera í rauninni vera að klippa á tilfinningar? Já. Skilur, það var ekki svona hreitt bogi eins og kannski svona einhverju vel skrifuðu leikriti þar sem þú ferð inn og það er hreyfist, sko. Já. En hér er verið að klippa á og taka í sundur og... Já, það var alveg algjörlega sko krefjandi til að byrja með þegar maður er einhvern veginn ekki komið yfir sýnina og er að reyna að halda á bóganum en það kannski það sem ég fann var að ég þarf bara að vera skýr og eins og við ræddum líka var að frá því að Ugla spyr ég var að byrja, þá er hún bara Ugla og hún er bara inn í sögunni og verður áhorfandi í átökunum, en ég þurfti í rauninni bara að hugsa í uppbrotunum að þar sé hún bara verða vitni að einhverju og bara í rauninni kynnti undir til að halda einhverju ferðalagi sem ég var á sko. En á móti kemur að þú veist, það
að vera allan tíman inn á, það gefur manni líka rosalega mikið að því maður fer á stað í ferðalag og maður fær einhvern veginn að fara í gegnum allt ferðalagið og halda bóganum og ég rosa meðvituð hvar ég í bóganum á hverju sýningu og meðvituð hvaða orka og hvort við séum að fara hratt eða hægt, þannig ég með mikla yfirsýn yfir bara já ég veit að núna þarf ég að fara að gefa í eða þú veist það er líka algjör gjöf að fá einhvern veginn að fara í gegnum ferðalag og upplifa allt einhvern veginn allt sem verður á vegimanns það kvöld sko. En varðandi sko tilfinningarnar og það er líka alltaf bara tæknilegt en það sem ég var svo magna með texta Halldórs var að ég þurfti einhvern veginn ekkert mikið að gíra mig upp í til dæmis eins og eftir hlið þegar ég veit að hún að fara í bara rosalega erfiðan boga ég veit ekki að það er örugglega partur af undirbúningsvinnu og já undirbúningsvinnu en það var í rauninni bara nóg að fylgja textanum og já, undirbúningsvinnan kemur þó kannski inn á það að vera búin að hlaða senurnar og hlaða moment og tengsl og svona en það var í rauninni nóg að fylgja textanum og maður bara fór einhvern veginn í ferðalagi það var, ég meina senan með Aldenbló var bara, mér fannst hún í alvörunni mjög sorgleg ég þurfti kannski frekar að draga í land bara þannig að ég fari ekki bara inn í mig ebbu að hugga þarna barn sem hafi mist frelsi yfir eigin líkama sko. En það er bara svona eins og allt kom á síðustu metrunum sko. Já. En mér sýnst við vera að fá merkið hérna. Þannig að við Ég kannski með eina spurningu viðbútt. Einu viðbútt, já. Já, að ég minnst það svo áhört að þetta er náttúrulega sko að því ég vinn svo mikið út frá einstæðinu eftir kannski svona, þess að við tölum þessa borðvinnu og svona, þess að eftir borðvinnuna þá hætti ég í rauninni að lesa handritið í sjálfum sér, sko. Já, meðan ég ligg í því. Meðan þú liggur í því, af því ég er náttúrulega búin að vera að lesa það og svo reyni ég bara nú býr sýningin í mér. Einmitt. Og vinnan er, þú veist, og auðvitað lesi það og skoða og svona, en ég bara reyni frekar að fylgja því sem er í rýminu heldur en því sem er á blaðsíðunni. Já. Sko þetta samband leikstjóra og leikara, þetta er náttúrulega rosalega sko, undarlegt samband, þetta er náttúrulega ákveðin haft eitthvað valdasamband skilurðu, en líka eitthvað sko samstarf og mér langar bara að spyrja þig, hver er þín upplifun af þessu sambandi, bara almennt, ekkert bara með mig, ég bara svona, þú veist, þessi svona sambandi milli leikstjóra og leikara, það er náttúrulega ólíkt eftir ferlum og trúlega líka ólíkt eftir einhvern veginn hlutverkum hverju sinni en mér finnst að svona í grunninn þá snýst þetta alltaf traust og ef það er ekki traust þá verður einhver gjá eða einhver klofningur eða þú veist það ég vilji fara mína leið og þú vilji fara þína leið og ef það á sér ekki stað samtal þá þá held ég að verða ekki mjög farsælt samstarf sko en í okkar tilfelli þá náttúrulega fannst mér bara verkefni þess eðlis að það var stórt fyrir mig og ég alveg svona undir að síðasta og var ég bara endalaust koma til tíðin bara heyrðu þessi mónologur hér þú veist hvað ég er ekki alveg að finna tilfinningun og þá þú veist er svo mikilvægt að hafa traust til að maður geti komið með spurningar í staðin fyrir að maður einhvern veginn fari kannski í einhverja aðra átt Nei, algjörlega af því fyrir mér er þetta snýst það líka traust sko og því ég sé mitt hlutverk svo mikið sem það að reyna að styðja við þú veist og vera með fólki ekkert með í því að verða gott í því sem það er gott í rauninni svona ekkert með fyrir heldur að segja fólki hvað það er að gera að vera ekkert með svona til staðar ekkert með svona Svo fer það örugglega líka bara eftir sko bara eftir manneskjum bara þú veist ég upplifi þetta samband kannski allt öðruvísi heldur en einhver annar vill fá meira frelsi eða einhverjir leita í meiri stuðning og vilja fá meira feedback og einhverjir aðrir vilja bara fá að vinna sína vinnu og kannski sækja feedback Nei, það er bara mjög ólíkt hvernig sambandið er sko En það er kannski, þú veist, bara mikilvægt í upphafi að
gera sér grein fyrir hvernig leikamari maður og leikstjórinn að fara að gefa mér það sem ég þarf og ef að hann ekki að fara að gera að reyna þá að sækja það einhvers staðar annars staðar eða Já. Þá sláum við bara botnin í þetta. Já, við vorum beðnir að segja held ég að þetta verður endurtekið, ekki? Þessi Stúdíó Kristall nýtt stúdíó hérna upp á Kristallsdal í Þjóðleikhúsinu og þetta verður endurtekið á 3. og 5. dögum. Já, svona í beinni útsendingu. Beinni útsendingu í þessum fagra sal og við bara hvetjum ykkur eindreið til að stilla inn á Þjóðleikhúsið á 3. og 5. klukkan 1. Kæra þakki fyrir að vera með okkur í dag. Takk fyrir. Og hafið það gott. Takk.